Горӕты минӕвӕртты ӕвдӕм расидты депутаттӕ 45-ӕм сессийы Александр Пациорины равзӕрстой муниципалон сконд Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ кандидатурӕйыл схъӕлӕс кодтой 21 депутаты. Александр Пациорин кадджын уавӕры ард бахордта. Закъоны бындурыл адӕмӕн кӕй лӕггад кӕндзӕн. Горӕты Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг сси Лагкуты Руслан. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм. Фарон Икъаты Русланбег муниципалон сконды сӕргълӕууӕджы бынат суӕгъд кодта. Ацыд хицауады сӕрдары хӕдивӕджы бынатмӕ. Йӕ хӕстӕ йын рӕстӕгмӕ ӕххӕст кодта ӕмбырды сӕрдар, сӕрдары хӕдивӕг Сӕлбиты Зита. Надеюсь, что сумею оправдать доверие руководства республики, своих однопартийцев, выдвинувших меня на этот пост, и тех, кто сегодня поддержал мою кандидатуру своими голосами. Я полностью осознаю значимость стоящих перед нами важных задач. Они достаточно серьезные, их много, но я уверен, что совместными усилиями мы их все решим.